za ovo što su danas činili za pleme Vasiljević. Neka dobro služi i sreću svim da se ovako češće i u ovakvom obliku sakupljamo i veselimo. Hvala vam još jedan put svima koji su danas bili na ovom tacu. Moji su drugovi, biseri rasuti po cijelom svijetu. I ja sam selica, pa i ponekad svetem u letu. Da li to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi stekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci i velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca. Gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi stekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi još godina 100, da je pesme i vina i da nas čuvamo, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da je to sudbina ili ko zna šta mi je, kad god se sretne, da bude zdravo i veselo još 20 godina. stekom od naših pesama. Kuće male, večere Zdravo, bratu, zdravo, bratu. još u meni živi, a ođaci zadivljeni krivi. Takva slika još u meni živi. Dujovići vam srećo od Klopočana. U selu je jedno brdo malo, sad koga se na igrake znao. Još se sećam igrake i prela, šumanio uvek si vesela. Još se sećam igranke i brela, šumanio uvek si vesela. Preko mosta nam omrači, moj se korak samo čuje, kao da nam noćas kasno stari zlatan urmekuje. Ej, Moslavina, morači, vi svajate rastavljene. Recite mi da će suda sastaviti nju i mene. Moje ime dala svome sinu, da je sjeća na ljubav jedinu. Uvijalo sjasi kod sa sunce, zadrtalo vasujevsko srce. Posle mnogo proljeće i ljeta, Ivana se kroz berane šeta. Posle mnogo proljeće i ljeta, Ivana se srećno svima od bratstva Adžića. Bravo, ljubavi, ej, Darije, kad mlad biti, to bi znao ljubavi.
da mi je sad mlad biti, ko bi znao ljubav. Sebi ovako ne treba mnogo se stareti. Jedno noće više neće, nije mlado, dobro neće, jedno noće Pozdravljam te Romanio, požanestvena Gorodična, od svih gora po ljepoti nijedna ti nije slična. S Radivojem i Grujicom Novak te je proslavio i slobodu srpskom rodu amanet ostavio. Crkova se to ih vide u daljini dvori mojim, jer mi kula poharana i da li joj šljeme stoji. Kolibere šljive moje, da li rakiju zna da pečem, da li u mome zavičaju nogove gusle ječem. Kolivade ko sirosne, ko otkiva moju kosu, da li se kosi počeraju kano nekad davno što su. Da li radi krčma stara, čuje li se u njoj vriska, da li okolo ježe glasna pjesma romanijska. I da li se nađe neko da kafanu časti cijelu, to se često dešavalo u kafani u mome selu. Da li kroz selo po noći zapjevaju pljane lole, da li prozore svi otvore da
Jedino ako ne ste zajedno da... Zapjevajmo slovnođe, pomoglo nam Sveti Đorđe. Zapjevajmo slovnođe, pomoglo nam Sveti Đorđe. Sveti Đorđe i Ilija i Ostroški Vasilija, Sveti
Vujović još, samo da muzičari ispune želje naručenih pjesama. Živio Guslan! Rasta Vujoviću od Vukićevića iz Kolašina. Odakle si sele, moja mlada, iz Srbije brane, iz Kruševca brana. I je kanterija i opanci, o tome se znaju Srbijanci. I je kanterija i opanci, o tome se znaju Srbijanke. Ajmo majstore!